En la región Junín, el aeropuerto Francisco Carlé de Jauja permanecerá cerrado durante 3 meses desde septiembre para realizar trabajos de reparación en la pista de aterrizaje. La decisión ha generado preocupación y reacciones diversas entre los representantes de la Cámara de Comercio de Huancayo y otras autoridades locales. El terminal aéreo ha tenido sucesivas suspensiones de vuelos este año, precisamente por el mal estado de la pista. La más reciente suspensión ocurrida el 11 y 12 de junio, es solo una de las más de 6 interrupciones que se han registrado en lo que va del año. Estas suspensiones han ocasionado millonarias pérdidas económicas, especialmente en el sector turismo.